Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. ol menba-i bağı belagat, ol andeli gülüzar-ı fesahat ve ol mahzen-i fadl-ı saadet Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا معين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا من الشرى كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله وأهل التقوى وأهل المغفرة. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا ومولانا من الشاكرين الشاهدين بقلب سليم. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri cümlemize medet-u inayet ve lütfu hidayet buyurarak tevfikine rafik eyleye. Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kalplerimizi, letaifimizi ve kabirlerimizi pür nur eyleye. Cümlemizi ve evlad-ı iyanimizi Kur'an-ı Kerim'e hadim eyleye. Pek aziz ve muhterem ihvan-ı din, Ramazan-ı Şerifimizin son haftasına girdik. Bize veda etmek üzere Leyle-i Kadir'i bekliyoruz. Onu ihya etmek üzere hazırlanıyoruz. Kim bilir hangi gecedir o?
geçti mi? Gelecek mi? Muhakkak olan o muhteşem gecemiz bu mübarek ayın içindeydi. Ramazan-ı Şerifimizin başından sonuna kadar teravih namazlarını ihlas ile kılanlar, oruçlarını Mevlamızın, Resulünün istediği şekilde tutanlar, zekatlarını, fitralarını verenler, bu aya layıkıyla hürmet ve saygı gösterenleri tebrik ederiz ki o mübarek gece hangi gece ise o gecenin feyzine, şefaatine mazhar olmuşlardır. Hiç şüphe ve tereddüt etmesinler. Elbet 27. gecesini Leyle-i Kadir olarak ümmeti Muhammed bugüne kadar ihya ede gelmiş. Onun da sebepleri var. Umumiyetle ulemamız sevgili Peygamberimizin hadis-i şeriflerine istinaden bazı ifşaata dayanarak 27. gecesine fail olmuşlar. Ama bu %100 değil. Tam kat'i olarak 27. gece manasını da ifade etmez. Allah o geceyi hakikatte gizlemiştir. Nasıl Rabbimiz hangi amelden razı olacağını gizlemişse, hangi kötülükten de gadaba geleceğini de gizlemişse, Cuma saatindeki makbul ve müstecab bir dua anı, duaların müstecab olduğu bir an vardır, onu gizlemişse, öleceğimiz günü, saniyeyi nasıl kuluna bildirmemişse, bu muhteşem geceyi de kat'i olarak Kur'an'ında açık bir şekilde Mevlamız bildirmemiş. Bu zaviyeden mümin, bu geceyi yakalamak için Ramazan'ın birinden itibaren sonuna kadar bu geceye mazhar olabilmek için her geceyi bir Leyle-i Kadir niyetiyle, o gözle bakarak, o niyetle her geceyi ihya maksadıyla geçirir, teravih namazlarını kılar, 5 vakit namazını eda eder, orucunu sadece midesine değil bütün uzuvlarına tutturmuşsa, Mevlamız o gecenin feyzine, bereketine bizleri ulaştırmıştır. Allah o mübarek geceyi cümlemiz hakkında vesile-i necat ve vesile-i gufran kılsın. Onun tecelliyatına mazhar buyursun cümlemizi. O gecedeki esrarı hürmetine günahlarımızı affetsin. Sıkıntılarımızı bertaraf etsin. Yetişen neslimize hidayeti ihsan eylesin. Müminler, bilelim ve inanalım ki müminlerin akıbeti çok iyi olacak. Allah'a iman edenlerin ahireti çok mes'ud olacak. İçinde bulunduğumuz dünyanın kendine mahsus sıkıntıları vardır. Bu sıkıntılar geçicidir. Lezzetler geçicidir. Dünyanın her şeyi geçicidir. Ama ahiretinki ise ebedidir. Eğer kul müebbet hapse mahkum olursa ahirette, onun için çıkış noktası yok artık. Sonu ve nihayeti gelmeyen bir felaketin, azabın içindedir. Mümin de cennet ve cemali ilahiyeye müşerrefle sonsuz bir saadetin, mutluluğun içinde olacaktır. Ehli küfür bu alemde Allah'ını inkar etmeleri, peygamberlerini kabul etmemeleri neticesinde onların nefislerini, onların vücutlarını Allah cehenneme ipotek yapmıştır. Okuduğum ayetinde de öyle buyuruyor. Küllü nefsin bima kesebet rahinetün.
her kafirin nefsi, vücudu, insü cinden olan ne kadar imansız varsa, ne kadar kefere-i fecere var ise, onların hepsini Allah cehenneme hapsetti diyor Rabbimiz. Hepsi cehenneme mahpustur onlar. Rehindirler. Vücutları rehin cehennemde. Peki bu rehinden, bu hapisten kurtulanlar kimler? İlla eshâbel yemin. Eshab-ı yemin ise bundan müstesnadır. Yani ehli iman, eshab-ı bereket, bereket topluluğu onlar. Allah onlara imanın nurunu ihsan etmiş. İbadetin feyzini nasip etmiş. Onlar kurtulanlardan olmuşlar. Onlar cehennemden nefislerini kurtarmışlar, ipoteklerini çözmüşler. Onlar daha dünyadayken cehennemden halas olmuşlar. Eshab-ı yemin bu rehinden müstesnadır buyuruyor Hazreti Allah. Fî cennetin yetesâelûn. Allah'ın cennetlerinde sualleşirler, konuşurlar, birbirlerine sual ederler. Ama önce ehli cennet, ehli feyz, ehli nur, onlar sorarlar. Anil mücrimin, suçlulardan, Allah'a karşı suç işlemiş, cürüm işlemiş, Allah'ın cehennemine mahkum olmuş, Allah'a inanmamış, iman etmemiş, mücrim, münkir, mubtil, müfsid, hain, Allah ve peygamber düşmanı. Onları da cehenneme atmış Allah, cennet ehli onlara soracaklar. Sorarlar buyuruyor Hazreti Allah. Sorarlar. Bunları hep göreceğiz efendiler. Hiç şüphe yok, bunları Allah bize gösterecek. Göreceğiz. Diyecekler ki ehli cennet inşallah biz oluruz onlar. O diyecek olanlar biziz inşallah. Kime soracak? Mücrimlere. Ma selekeküm fî sakara. Bu sakara niye geldiniz siz? Kim getirdi sizi buraya? Neden geldiniz? Hangi ameliniz? Hangi hareketiniz? Hangi niyetiniz, itikadınız sizi buraya soktu? Siz dünyada fevkalade yaşıyordunuz. Dünyada iyi bir vaziyetiniz vardı sizin. Çok müemmendiniz dünyadayken. Emin adımlarla yürürdünüz siz. Hiç korkunuz, endişeniz yok idi. Peki şimdi Allah'ın şu cehennemindeki sakar tabakasına, derekesine sizi ne soktu diye soracaklar diyor Hazreti Allah. Ben sorduracağım cennet ehline, cennetteki kullarıma sorduracağım, konuşturacağım buyuruyor. Onlar da cevap verecekler. Kalu, dediler diyor Cenab-ı Hak, mazi sigasıyla. İçinizde ehli ilim de vardır, anlar. Bakın kalu, dediler diyor daha cehennem. Cehennem daha açılmadı. Cehennem kıyametten sonra hakiki cehennem. Kabir cehennemin bir numunesidir. Aynı cehennemde tatbik edilen azabı el-yevm şu anda bütün kefere-i fecereden ölmüş olanlara Allah tatbik ediyor. Aynen cehennemdeki azap bir aynihi kabirde devam ediyor. Kabirde devam ediyor ama cehennem değil. Cehennemin kendi değil, o cehennem kıyametten sonra. Cehennem kıyametten sonra o daha korkunç, o daha felaket o. Narullahil mukadetülleti tettali'u alel efide. O gün olacak o. Allah'ın cehennemi, Allah'ın ateşi insanların gönüllerine doğru saldırdığı zaman diyor Hazreti Allah, saldıracak. Gücüne geçecek Allah'ın cehennemi. Kime? Allah düşmanlarına karşı. Cehennem şahlanacak diyor Hümeze suresinde. Şahlanacak da gönüllerine doğru saldıracak. Allah bizleri muhafaza buyursun. Niçin gönüllerine saldıracak? Çünkü bütün kötülükler gönüllerde de menşei onun için. Evvela oraya doğru saldıracak. İyiliklerin de kötülüklerin de menşei insanların göksüdür. İyilikler ve kötülükler oradan akar. Zulmet de oradan akar,
nur doğrudan akar. Kalbinizi Allah'a, peygambere, Kur'an'a bağlarsanız nur akar. Feyzi ilahi akar. Allah'ın Resulüne bağlarsanız, onun eshabına bağlarsanız, Allah'ın sevgililerine bağlarsanız nur akar, feyiz akar. Ama kalpler şeytana bağlanırsa, nefsi emmareye bağlanırsa pislik akar. Pislik üretir. Bu kadar basittir bu. Onun için insanlar yapacağı iyilikleri ve kötülükleri önce kalplerinde, içlerinde değerlendirirler. Ondan sonra onu tatbik sahasına koyarlar. Bu sebeple cehennemin insanların gönüllerine saldıracağını, hücum edeceğini Allah'ımız haber vermektedir. O günleri hep gösterecek Allah. Bizleri o günün felaketinden muhafaza buyursun. İşte tuttuğunuz oruç o günün felaketine kalkan olmak içindir. O günün, o cehennemin kükreyişini durdurmak içindir. Onu bertaraf etmek için bir kala, bir kalkan olarak Mevlamız ibadet ve taatları emir buyurmuştur. Şimdi ehli cehennem cevap veriyorlar. Kalu, dediler diyor Cenab-ı Hak. Diyecekler halbuki. Ama dediler. Tahakkuku vukuuna binaen. Olacağı muhakkak olduğu için olmuş gibi beyan ediyor Hazreti Allah. Filvaki şu anda da konuşanlar var. Cehennem azabıyla muazzeb olan ehli kabir var. Kabirde cehennem azabı hüküm sürüyor şimdi. Ta Hazreti Adem'den bir itibar hangi imansız kimse kabirde ona azap devam ediyor. O tarihten beri devam ediyor. Devam ediyor. Mümine de Allah kabiri cennet yapmış. Şu anda ferihine bima atahumullahu min fadlih. Allah'ımız haber veriyor. Allah Rablarının kendilerine verdikleriyle kabirlerinde ferahnak olmaktadır benim kullarım diyor. Orada yiyip içmektedirler şu anda. Muazzam bir neşvenin, zevkin, hayatın içindedirler. Cennet hayatı sürüyor şimdi büyüklerimiz kabirlerinde, alemi berzahta, bütün ehli iman, kurtulmuş olanlar, imanlarıyla, ibadetleriyle, ihlaslarıyla bu alemden göç edenler, dinine, kitabına, Kur'an'ına, vatan, millet ve mukaddesatına ihlas ile hizmet edenler, şimdi hizmet olunmaktadır onlar. Dünyada Allah'a hizmet edenler, dinine hizmet edenler, kitabına hizmet edenler kabirde hizmet olunmaktadırlar şimdi. Melekler onlara hizmet ediyorlar. Allah-u Zülcelal'in tayin ettiği memurlar onların etrafında pervane gibi dönüyorlar. Yemeleri, içmeleri aynen cennet hayatı ile devam etmektedir müminler. Ve kabirdeki kabir azabı ve müminin de cennet hayatı her yerin devam ediyor. O halde şimdi de yine Allah onları konuşturuyor. Şimdi de konuşturuyor. Kabirinde müreffeh olan müminler, onların ruhları istedikleri yere de gidebilirler. Bir hürriyetin içindedirler onlar. Ama ehli küfrün ruhları ise mahpusturlar. Rehindirler şu anda kabirde. Hiçbir yere çıkamazlar. Hani duyarsınız ruh çağırıyorlar bilmem ne falan. O gelen onun ruhu değildir. O öyle zanneder. Her insanın bir şeytanı vardır. Gelen ve gelmiş gibi görünen şey onun şeytanıdır. Şeytanlar aldatıyor onu. Yoksa kabirde ölmüş gitmiş bir insanın, hele ehli küfrün ruhunu çağırıp konuşturmak bu mümkün değildir. Böyle şeye inanmayınız. Mümkün müdür? Allah küllü nefsin bima kesebet rehin ediyor. Hapsettim onları diyor. Onların ruhları mahpustur diyor. İpoteklidir diyor. Sen kim oluyorsun da o ipotekler Allah'ın ipotekli kıldığı, suçlu kıldığı, mahkum ettiği yerden ruhunu alacaksın da getireceksin de konuşturacaksın. Böyle saçma şey olmaz. Ama müminin ruhu yine onun çağırmasıyla değil de o kendi hürriyetinde dolaşır o. Aramıza gelir. Belki de şu anda şu cemaatin içerisinde nice ervah-ı müminin vardır. Onlar mübarek ruhlarıyla, mübarek varlıklarıyla belki de cemiyetimizi, topluluğumuzu süslendirmektedirler. Onlar gelirler.
Onların manevi hürriyetleri vardır. Allah-u Zülcelal onları serbest kılar. Öyle bir hayatın içinde olduklarını haber veriyor Rabbimiz. Hem de kat'i şekilde buyuruyor ki başka bir ayetinde وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ بَلْ اَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Başka bir ayetinde بَلْ اَحْيَاءٌ اِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Sakın Allah yolunda nefsini tüketmiş, malını harcamış, Allah yoluna kendini vermiş, Kur'an'a kendini vermiş, dine kendini vermiş, vatanına, millet mukaddesatının hizmetinde nefeslerini, malını harcamış, tüketmiş insan, ölmüş, ruhunu teslim etmiş. Sakın onlara ölmüş demeyin buyuruyor Hazreti Allah. Sakın onlar öldü demeyin. Mevla'nın nehi bu. Öldü demeyin. Onlar diridirler. Onlar hayattadırlar da siz farkında değilsiniz ey yaşayanlar. Hakiki yaşayan onlar. Dünyada yaşayan kullarım, siz anlamıyorsunuz. Onlar haydırlar, diridirler. İşte hakiki dirilik de odur zaten. Öyle bir dirilik nasip etsin Allah cümlemize. Onlar Rablarının yanlarında merzukturlar, yiyip içmektedirler. Öyle hürriyetlerine sahiptirler. Fakat ehli küfür öyle değildir. Çıkamaz, mümkün değil. Şimdi konuşturuyor Allah'ımız. Söyleyin bakalım diyor cennet ehli. Siz niye bu cehenneme girdiniz? Niye geldiniz buraya siz Sakar'a? En korkunç bir derekesi cehennemin. Cevap: قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz dünyadayken namaz kılmayanlardandık. Hatta namaz kılanlarla alay edenlerdendik. Daha ileri, biz namazın Allah'ın emri olduğuna da inanmazdık esas. Öyle değil mi? Ebu Cehil gelirdi de Peygamberimizin namazıyla alay ederdi. İkra suresinde de Rabbimiz haber veriyor. Geliyordu da men ediyordu. Ne ediyordu? Alay ediyordu. Müminlerin, eshabın ibadet ve taatlarıyla kendi aralarında kahkahalaşır, gülüşürler, alay ederlerdi. İşte biz namazı alaya alıyorduk. Allah emri olduğunu hiç düşünmüyorduk. Halbuki namaz dinin direğiymiş, biz farkında bile olmamışız. İmandan sonra en büyük ibadet namazmış. İnsan namazla Allah'ına yaklaşırmış. Namaz, iki vakit arasındaki bütün günahları setreden, günahlara kefaret olanmış. Namaz bizi temizleyenmiş. Namaz bizi ebedi saadete götürecek olan bir ibadetmiş ama biz onu anlayamamışız. Sen namaz kılıyorsun da ne yapıyorsun? Yatıp kalkıyorsun da ne oluyor yani? Ben de kılmıyorum, ne oluyor derdik. Namazı hafife alırdık dünyadayken. Onun için Allah bizi buraya attı. Ey ehli salat, ey ehli cennet. Bunun için geldik buraya. Bu bir. Daha başka sebep, velem nekü nut'imul miskin. Miskinleri doyurmazdık da biz. Yani günlük yiyeceği olmayan, fakr-ı zaruret içinde olanları doyurmazdık. Onlara zekat vermezdik. Onların ihtiyaçlarını gidermezdik. Ve derdik ki, ben nasıl zengin olmuşsam sen de kazan, çalış, zengin ol derdik onlara. O fukara ile alay ederdik. Allah'ın bize verdiklerinden vermiyorduk. Allah'ın verdiğini biz men ederdik. Vermedik. Zekata inanmadık. Fitraya inanmadık. Ne demek bunlar böyle? Diye alay ederdik. Onun için Allah bizi buraya koydu. Peki daha? Ve künnâ nehûdu ma'al haidîn. Biz Peygamber hakkında dedikodu yapanlarla beraber olduk. Müslümanların dedikodusunu yapanlarla beraberdik. Yani Ebu Cehil'le beraber olduk. Ebu Leheb'le beraber olduk. Aynı ruhu taşıyanlarla beraber olduk. Peygambere düşman olanlarla, Allah'a düşman olanlarla teşriki mesai ettik. Onların zihniyetinde olduk, onların ahlakıyla ahlaklandık. Onların itikadında, onların amelinde olduk. Onlarla beraber olduk da onun için Allah bizi buraya attı diyecekler. Dahası da var.
ve künnâ nükezzibu biyevmiddin derken biz işi çok ilerlettik. Namazı hafife aldık. Zekatı inkar ettik. Kötü arkadaşlar edindik. İçkiciyle, kumarcıyla, hırsızla, hainle, caniyle, katille, her türlü rezillik kendisinde bulunanlarla beraber olduk. Öyle ya, namazdan, Allah'a kulluktan uzaklaşırsa bir insan şeytana yaklaşır. Şeytandan uzaklaştıkça Allah'a yaklaşır. Biz Allah'tan, peygamberden uzaklaştık, Kur'an'dan uzaklaştık, namaz yok, ibadet yok, zikir yok, şükür yok, hamd yok, hiçbir şey yok. Yaratanımıza karşı teşekkür bile yok. Biz bu derece şaşırdık, bu derece sapıttık da sapıtmış olanlarla beraber olduk. O kötü insanlar da bizi aldı, daha kötü yerlere götürdüler. Öyle değil mi? Neslimiz bugün bu sebeple bu hale gelmedi mi? Kötü insanların eline düştüler. Onların ahlakıyla ahlaklanınca akla hayale gelmeyen felaketlerle karşılaştık. Onun için böyle olduk diyecekler yarın ahirette, ilahi hapishanede. Biz ondan sonra nekezzibu biyevmiddin, din gününü de yalanlayıverdik. Kıyameti de inkar ediverdik. Kıyamet hatırımıza bile gelmedi. Ne demekmiş kıyamet? İnsan dünyada yaşar, ölür, hayat biter. Ondan sonra hayat mı olur artık? Olur mu öyle şey? Öldükten sonra insan dirilir miymiş iş? Hazreti Allah belâ kâdirîne alâ en nüsevviye benâne buyurduğundan haberleri bile yoktu onların. Allah evet sizi öldükten sonra dirilteceğiz kabirlerinizden. Çürümüş kemiklerinizi, etlerinizi tekrar toplayacağız diyor Hazreti Allah kudretimizle. Bütün mafsallarınızdaki atomlarınızı tekrar bir araya getireceğiz. O derece sizin etlerinizi, kemiklerinizi bir araya getirip tekrar iade edeceğiz ki parmak uçlarınızdaki çizgileri dahi iade etmeye kadiriz diyor Hazreti Allah. Aynen dünyadaki parmak izleriniz aynı ile parmağınızda olacaktır. O derece kadiriz biz. Siz inkara daldınız. Peki hiç yoktan sizi var eden Allah, hiç plan proje yok iken, hiç iken sizi yarattı Allah da yarattıktan sonra tekrar çürütür de çürüttükten sonra tekrar yaratması daha kolay değil mi? وَهُوَ الَّذ۪ي يَبْدَغُ الْحَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَهُوَ اَهْوَنُ عَلَيْهِ buyurur Hazreti Allah. Evet, iade edecek. İade etmesi, tekrar kabirlerinizden yaratması sizi daha kolaydır Allah için. Filvaki birinci ile ikinci arasında da fark yoktur ama düşündüğün zaman ikincisi daha kolay değil midir? Var olmamız için esasen dirilmemiz için kabirlerimizden toprak olup çürümemiz lazımdır. Hububat bile öyle değil midir? Hububatı atarsınız da çürürse biter. Çürümezse öyle durur. Ambardaki buğday 5 sene, 10 sene taşın üzerine koyun öyle durur. Ne yapacaksınız onu? Toprağın altına atacaksınız. Buğdayı toprağın altında çürütüyor Hazreti Allah. Çürüttükten sonra yenisini ondan hem de 7 sümbül olarak. Her sümbülde de 100'er tane bulunmak üzere bir tek taneden 700 tane veriyor mu Hazreti Allah her sene? Ve bunu bize her yıl gösteriyor mu ey insan? Hala daha öldükten sonra dirilmeyi inkar ediyor adama bak. Hala bunu kabul edemiyor. Hala bunun şüphe ve tereddütü içinde. Demek ki ne kadar cahil. Ne müthiş bir cehlin içinde. Cehli azimin içinde yüzüyor. Korkunç bir tuğyan denizinin içinde yüzüyor da farkında değil. İşte biz diyecekler, biz böyle inkar ettik. Hatta etanel yakin derken bize ölüm geliverdi. Ölüm gelir gelmez her şeyi anladık. Ahiret penceresi açılır açılmaz ak ile karayı seçtik. Ama havdet mümkün değil hak. Yalvaracaklar, ya Rab bizi dünyaya gönder de namaz kılalım. Dünyaya gönder de zekat verelim. Dünyaya gönder Allah'ım, bir vakit yerine 5 kılacağız. Dünyada bize verdiklerinden çok vereceğiz. Bütün emirlerini yerine getireceğiz diye feryadu figanda bulunacaklar. Mevlamız ise buyuruyor ki başka bir ayetinde, eğer biz böyle diyen bu kafirleri
bu imansızları öldükten sonra bu şekil feryat edenleri tekrar diriltsek diyor Hazreti Allah. Tekrar dünyaya göndersek. Dünyaya gelseler onlar. Kim onlar mesela? Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, Firavunlar, Şeddatlar, Neronlar, öyle mi? Bütün en azılı, kefere-i fecere. Bunlar dirilseler, dünyaya gelseler. Şimdi şu anda cayır cayır yanıyor. Feryadu figan devam ediyor. Lehum fiha zefirun ve şehik. Korkunç sesler çıkarıyorlar. Ama biz işitemiyoruz dünyada. Arada perde var. Böyle devam ederken bu azap, onları diyor dünyaya çıkarsam Hazreti Allah ayetinde. Çıkarsam onları çıktıkları an dünyaya gelir gelmez eski gavurluklarından en ufak bir şey kaybetmemek şartıyla aynı küfürlerine, aynı merhametlerine devam edecekler diyor Hazreti Allah. Fesubhanallah. Bütün o çektikleri azabı unuturlar, yine daha küfrederler. Var mı misali? Çok. فَاِذَا دَعَوُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُ مِنَ الْبَرِّ اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ فَاِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ. Bakın insanoğlunu anlatıyor Hazreti Allah. Onlar gemilere binerler. Gemi yoluna devam ederken dalgalar başlar. Korkunç dalgalarla çarpışırken artık çare yok, kurtarıcı da yok, helikopter yok gelsin, başka yardımcı da yok. Ne yapalım derler, yalvaralım Allah'a. Başlarlar Rabbi Teala'ya iltica etmeye. Mevlamız anlatıyor Kur'an'ında. Bana yalvarırlar, yakarırlar, dua ederler, gözyaşı dökerler. Hem öyle ihlasla yalvarırlar ki o anda hani biraz önce deniz gayet sakinken ne eğlenceler vardı orada. Ne eğlenceler, neler. Akla hayale gelmeyen kepazelikler devam ederdi. Ama dalga başlayınca hepsine son verilmiştir artık. Hiç kimsenin hatırına o eğlenceler gelmez artık o anda. Gelmez değil mi? Tam diyor Cenab-ı Hak bana ihlasla yalvarırlar, iltica ederler. Ben de onları batırmam, helak etmem de onları sahile çıkarırım. Gemileri vattaki felemma neccahum ilel der. Karaya gelir, limana salimen gelirler. Bağlarlar, demirini atarlar ve içindeki o yolcular, o büyük felaketi geçiren diyor Hazreti Allah, o insanlar çıkarlar. Karaya ayak basar basmaz feizahum yüşrikûn. Karaya ayak basar basmaz şirke, kafirliğe bütün şiddetiyle devam ederler diyor Hazreti Allah. Ve öyledir de. İnsanoğlu daraldığı zaman Allah'ına yalvarmaya başlar, rahata kavuştuğu zaman alelekser Allah'ını unutuverir. Şükür, hamd hepsi unutulmuş olur. Allah bizi onlardan kılmasın kardeşler. Aman efendiler, bu en büyük felakettir. Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun ki bizi namaz kılanlardan kılmış. Ehli salattan, ehli feyizden kılmış Rabbimiz. Kendi huzuruna gelenlerden kılmış. Ve bize şu devleti, şu saadeti ihsan etmiş. Bu çok büyük bir nimet ve devlettir azizler. Bakın onlar, biz diyorlar, ahireti de inkar ettik. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Şimdi onlara şefaat edenlerin şefaati menfaat vermeyecek diyor Hazreti Allah. Kimse onlara elini uzatamayacak. Şefaat ehli olan peygamberler dahi onları kurtaramayacak artık. Çünkü imansız gitmiş. Bu alemden ebediyete büyük bir küfürle, ihanetle, cinayetle, şakavetle gitmiş bu alemden. Kapılar kapanmış. Onun için Allah'ın rahmetinin olmadığı yerde şefaat-ı Muhammediye hiç olmaz. Allah-u Zülcelal onlara diyor, şefaat eden kullarımın şefaati yok, müsaade yok onlara yardım etmeye. فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُورِبِينَ. Peki ne oluyor o insanlara da Kur'an'dan, dinden, Allah'tan ve peygamberden yüz çeviriyorlar? Neden kalplerini nuru Kur'an'dan, nuru Muhammed'den niye uzaklaştırdılar diyor Hazreti Allah. Neydi sebep? Neden böyle yaptınız ey kullarım diyor. Size akıl verdim, size şuur verdim, peygamber gönderdim size, Kur'an gönderdim size. Bütün delilleri serdim önünüze, Allah'ınızı bulunuz diye, Allah'ınıza kul olunuz diye, dünyanın bir köprü olduğunu anlayınız diye, ebedi cennetler bulunduğunu, ehli itaat için ebedi cennetlerin, ehli isyan, ehli şekavet içinde cehennem olduğunu Kur'an'ımın müteaddit yerlerinde anlattım.
ve bütün hakikatleri öğrettim. Bütün bunlara rağmen siz niye benden yüz çevirdiniz diyor Hazreti Allah. Benim mülkümde yaşadınız, bana küfrettiniz. Sizi doyurdum, yedirdim, içirdim. Hiç sizin rızkınızda noksanlık yapmadım. 80 sene yediniz, içtiniz, 90 sene, 100 sene neyse ne kadar ömür verdiyse. Bir kez olsun Rabbinize, o yiyip içtiğiniz boğazınızdan geçenlere şükür ya Rab demek lüzumunu da dahi hissetmediniz. Neydi sizin bu nankörlüğünüz Allah'ınıza karşı? Rabbinize karşı bu nankörlüğünüz, bu bedbahtlığınız neydi? Neden böyle yaptınız siz? Sorusuyla beşeriyet karşı karşıya kalacaktır. Cevap yok. Keennehum humurun müstenfire. O hımar vahşi gibi nefret eden, ürken, ferret min kasvere, aslandan firar eden, o insan, o hayvanlar gibi, ey insan, neden Allah'ın dininden kaçtın? Neden peygamberin nurundan kaçtın sen? Sualine muhatap olacaktır. Ama insanoğlu şöyle istemiş. Bel yuridu küllümri'in minhum en yu'ta suhufen müneşşere. Onlar şöyle istemişler, şöyle murad ederlermiş. Ve şöyle demişler peygamberimize, ya Muhammed biz sana inanacağız, kabul edeceğiz ama bizim için ayrı ayrı bir kitap gelecek, ayrı ayrı ismimiz yazacak, ismimizi söyleyecek orada, sen Muhammed'e inan diye ayrıca bize böyle apaçık beyan edilmiş, izah edilmiş sahifeler gelmesini murad ediyorlardı. Hiç bu olur muydu? Olmayacak şeyleri söylüyorlardı. Kella, hayır hayır, onların düşündüğü, onların anladığı gibi değil. Ben la yahafûnel ahire. Onlar ahiretten korkmuyorlar diyor Hazreti Allah. Ahiretten korkuları olursa yapamaz, söyleyemezlerdi Hazreti Muhammed'e böyle. Diyemezlerdi. Kella innehu tezkire. Hayır, o Kur'an bir öğüttür, bir mev'izedir. Hemen şâhe zekere. Kim isterse ondan öğüt alır, ondan nasibini alır. Kalbini, ruhunu Kur'an'ın nuruyla doldurabilir isteyen. Bu alemde olacak bu. Ahirete kalırsa olmaz efendiler. Ve ma yezkurune illa en yeşâallah. Kur'an'dan, dinden nasibini ise, öğütünü ise ancak Allah'ın dilediği kulları alır. Ve o Allah ehl-i takva, korumaya eğil olan odur. İnsanları her türlü felaketten, hususiyle müminleri cehennemden, oruç tutanları, zekat verenleri, Allah'a karşı vazifelerini yapanları, bunları Allah ölüm felaketinden, ahiret şiddetlerinden koruyacak, sakındırmaya, korumaya Allah'tır ehil olan, hak ehil odur. Ve ehlül mağfire, kullarının günahlarını affetmeye ehil olan da Allah'tır. İkinci manası da, kim ki Kur'an'dan öğütünü, nasibini, nurunu dinden alırsa, ibadet neşelerine, Allah'ı zikir neşelerine ulaşanlar ise onlardır ehli takva, onlardır ehlil mağfire, onlardır Allah'ın mağfiretine nail olacak olanlar, onlardır derece-i takvaya ulaşanlar buyurmak suretiyle müjde veriyor Hazreti Allah. Müminler, biz de ibadet ve taatlarımıza devam edelim. Ehli küfrün düştüğü derekeden evlatlarımızı koruyalım, kendimizi koruyalım müminler. Bir daha gelmeyeceğiz bu aleme. Ramazan-ı Şerifimizden hakkıyla nasibimizi alalım. Bu mübarek ve muhteşem günleri ihya edelim. Şurada birkaç gün kaldı. Son hızımızla, son gayretimizle Ramazan-ı Şerifimize sarılalım kardeşlerim. Bilirsiniz değil mi? Sporcular yarış yaparlar da tam son ana gelirken bütün gücünü, bütün kuvvetini sarf eder orada birinci olayım diye. Öyle değil midir kardeşlerim? Şimdi Ramazan musabakasının, bu manevi yarışın son adımlarına geldik, son dakikalarına geldik. Bütün milletçe, Müslümanlar olarak, müminler olarak bütün gücümüzü sarf ederek bu mutlu ve muhteşem günde
Allah yolunda yarış yapalım da çok büyük dereceler alalım müminler. Allah bizi taltif buyursun, armağanlarımızı Allah verecek bayram sabahı, onun Resulü verecek bayram sabahı, sevgilileri taltif edecek müminler, bugünlerdeki yarışı başarıyla sürdürenlere, ne mutlu bu günleri ihya eden ve şu ilahi musabakayı en iyi şekilde bitirenlere, Allah cümlemizi Ramazanımızın şefaatine mazhar buyursun. Leyle-i Kadir'in tecelliyatına nail eylesin Rabbimiz. Günahlarımızı, kusurlarımızı affeylesin. Cennet ve cemaliyle müşerref eylesin. Bütün geçmişlerimizin ervahı için, üstazlarımızın, hocalarımızın, din büyüklerimizin, dinimize, vatan, millet ve mukaddesatımıza hizmet aşkıyla yanıp tutuşarak bu alemden ebediyete güzeran edenlerin, bütün akraba ve taallukatımızın ervahı için, dua ile vasiyet eden ve üzerimizde hakkı olanların ervahı için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.